Ndicinga ukuba inoba ukhe wadibana nalo mba ndiza kuthetha ngawo kwezinye zezibalo okhe wazenza. Into esiza kuthetha ngayo apha kukuzama ukucacisa le nto kuthiwa zii-functions. Emveni koko siza kuthi siyinxulumanise nezinye izilinganiso esithe sazibona ngaphambili ezibizwa ngokuba zii-vectors ne-linear algebra. Okokuqala sizoqale sicacise ukuba yintoni i-function. I-function lunxulumano okanye ubudlelwane phakathi kweqela u-x neqela u-y. Mandibhale ngolu hlobo ukuze sicacelwe bobu budlelwane phakathi kwala maqela omabini. Into esiza kuyenza, siza kuthi u-x uliqela. Into esiza kuthi siyenze ke kukuba sinxulumanise eli qela lika-x neli qela lingu-y. Masizobeni. Ndizawuzoba lo mfanekiso ndakugqiba ndithi liqela u-x. Ndiphinde ndizobe lo mfanekiso ungasekunene ndimbize ngokuba uliqela u-y. Ukuba sithatha inani eliyinxalenye yeqela u-x, masenze ichaphaza. Sizokuthi eli chaphaza limele eli nani silithathayo apha ku-x. Into ezokwenziwa yi-function iza kuthi isinike inani lika-y okanye inani elikwiqela u-y elihambelana nalo x wethu lichaphaza. Masizobe laa mgca ke ubonakalise ubunxelwane phakathi kwezi zinto zombini. Lo mgca simzobileyo ubonisa ubunxelwane phakathi kwenani elikwiqela u-x nenani elithi libe kwiqela u-y esilinikwa yintoni yi-function. Umzekelo, masiphinde kwakhona sithathe omnye u-x okanye masithi elinye inani lika-x elilapha kwiqela u-x. Kwakhona i-function izasinika inani eliku-y. Ngamanye amaxesha iyenzeka ukuba amanani aku-x anxulumane nenani elinye ku-y. Ndiyayazi ke ukuba kungenzeka ukuba niyazibuza ukuba le nkcazo ndithe ndayinikeza apha ithi inxulumane njani nezinto esiqhele ukuzenza ngaphambili. Siqhele ubona abantu bebhala mhlawumbi ngolu hlobo besithi u-f of x ulingana no-x onyuswe ngo-2. Masijonge ke ukuba ungambhala njani lo mlinganiso ngale ndlela yethu ndigqiba kuyicacisa. Masiyibhale ngolu hlobo. Bendiza kuyibhala ibe ngu-g ukunibonisa ukuba ayihlali ingu-f, akunyanzelekanga ukuba ubhale f of x. Ngamanye amaxesha ungabhala noba g of x. Kodwa ke masishiyeke siphinde sithetha ngento enye sisithi u-f of x kwakhona. Apha kule meko, u-f ulunxulumano ukusuka kumanani okwenene abizwa ngokuba zii-real numbers ngelasentshona. Ngoko ke sizawubhala ngolu hlobo, sizawubeka la r, la r umele amanani okwenene. Umzekelo, amanani ano-0 esiphakathini ube nguthabatha ekhohlo ube ngudibanisa ngasekunene, siwabiza ngokuba ngamanani okwenene. Loo nto ithethe ukuba inani eliku-r kwakhona lithi lisinike impendulo eku-r. Masizobe lo mfanekiso apha ngalo tyheli kwenzele niza kubona le nto ndiyithethayo. Ukuba pha sithatha inani elilinani lokwenene, lithi kwakhona lisinike inani elilinani lokwenene. Le nto ithethe ukuba sithetha ngeqela eliyi-1, elinye, uxolweni bahlobo bam. Loo nto ichaza into yobana noba leliphi inani esilithathayo apha kweli qela lizawuphinda kwakhona xa silifaka phaa kwi-function yethu lisinike inani eliphaa kwelaa qela. Ngoba uba undinika u-x umzekelo, emveni koko ndinyuse laa x ngo-2, ndizawuphinda ndifumane inani eliphaa kwelaa qela. Ungayicinga ngendlela yokuba ukuba undinika u-x, impendulo iza kuba Iza kuba kukunyuswa kukalo x ngo-2. Kodwa enye indlela onothi uyicinge ngayo kukuba uthi sitshintsha inani lika-x silise kwelinye inani. Masibhaleni ngolu hlobo. Yenye nje indlela okanye uphawu esithi silusebenzise ukubhala kwale nto inye. Sizawubhala u-f, sithi u-x, sibhale laa mgca wethu phaa phakathi kuka-x no-x onyuswe ngo-2. Lo mgca uzobonisa ukuba sisuka ku-x siye ku-x onyuswe ngo-2. Le ndlela yesibini kungenzeka ukuba niyaqala ukuyibona, kodwa yeyona ndlela ndicinga ukuba icacile kuba ibonisa ubudlelwane obucacileyo phakathi kuka-x no-y. Ngoba sifumana kwakhona amanani okwenene. Ndiyayithanda ke le ndlela ngoba ibonisa cacileyo. Ndiyathemba ukuba iyacaca gca nakuni le nto ndizama ukuyicacisa. Masiqhubekekeni ke bahlobo bam. Masijonge enye into endicinga ukuba nikhe nayibona ngaphambili. Eli qela uqala ngalo ngapha ngasekhohlo kwisibalo sethu, u-R ukutsho, libizwa ngokuba domain. Le nto isixelela ukuba ngawaphi amanani ka-x ayinxalenye yesibalo sethu. Xa ndininika umbuzo kufuneka ndiyichaze le nto isinqandayo, okanye mandithi la manani asinqandayo ukuba u-x usuka phi aphele phi. Yidomain ke leyo. Eli qela sithi sitshintshelwe kulo silibiza ngokuba codomain. Ndiyayazi ukuba inoba nibukubhideka kancinci kuba niqhele eli gama lithi range, njengoba nikhe nilisebenzise kwezinye zezibalo. Ndiza kuzama ke ukucacisa ubudlelwane phakathi kalo codomain nerange. Ngoku ke masijonge ukuba ucodomain lo unobudlelwane obunjani negama lethu lesiqhelo urange. Apha kulo mzekelo amanani okwenene ayafana naka-x, ukanti u-y nawo ngamanani omabini akwiqela le-real numbers. Le nto ithetha ukuba siphinda sifumane kwakhona amanani akwiqela elinye. Nantsi ke inkcazelo ye-codomain. I-codomain liqela othi utshintshele kulo. Masithi liqela esithi sifumane kulo ubudlelwane phakathi xa usuka ku-x usiya ku-y. Kodwa into ebalulekileyo kukuba ngamanye amaxesha kuyenzeka ukuba hayi onke amanani alapha kwidomain abe yinxalenye okanye abe ngamanani achanekileyo esithi sinxulumanise ngawo la ka-x. Masenze irange. Irange liqelana elincinci elithi lifumaneke phaa kwelaa qela libizwa ngokuba codomain. Ngamanye amaxesha ziyakwazi ukuba zilingane irange nedomain. Zilingana xa kutheni? Zilingana xa lamanani asuka ku-x uwatshintshayo uwasa ku-y esetyenziswe onke apha kwi-codomain. Loo nto iyawuthetha ukuba irange necodomain ziyalingana. Mandininike umzekelo kwenzele niza kucacelwa. Masithi ndichaza isibalo, ifunction ukutsho, u-g. Masithi u-g wethu usuka ku-R2 aye ku-R. Besimcacisile ke lo R ukuba umele amanani okwenene. Kodwa ke apha into efuneka siyiqwalasele kukuba sisuka kwicala apho kukho amanani okanye mandithi kukho iindlela ezimbini, ngoba masibhale ngolu hlobo. La manani wethu mabini sizowabhala ngokwezibini kweli cala lingasekhohlo ngoba sisuka ku-R onyuswe ngo-2. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-g of x of 1, x of 2, sivale izibiyeli zethu. Masithi iyonke le nto ilingana no-2 yaye ihlala isinika u-2. Nokuba olu nxulumano lwethu lusithi usuka ku-r unyuswe ngo-2 uye ku-r, kodwa impendulo yethu ihlala ingubani? Ihlala ingu-2. Indlela endicinga ukuba icacile esinokuthi sibhale ngayo kukuba sibhale u-g, sithi u-g utshintsha nokuba yeyiphi na indawo u-x1 no-x2 imse kwindawo engu-2 phaa ku-r ngasekunene. Ukuze sifumane zonke ezi mpawu ngeyona ndlela iyiyo, masiqale sijonge ukuba ngubani idomain yethu. Idomain kwakhona yiyona nto isixelela ukuba ngawaphi amanani ka-x esisebenza ngawo. Ukuba uyabona apha siqala ku-r2. Loo nto ithethe ukuba amanani okwenene sisebenza ngawo apha. Onke amanani okwenene ayinxalenye yesibalo sethu. Ngubani ke ngoku icodomain yethu? Leli qela sithi sitshintshele kulo iza kuba ngu-r ke apha, ngoba uyabona ukuba usuka ku-r onyuswe ngo-2 okanye mandithi ku-r2 uye ku-r. Ngoku umbuzo uthi ngubani irange? Irange ngala manani achanekileyo esithi isibalo sethu sitshintshelwe kuwo. Apho kwesi sibalo sihlala sifumana inani u-2 qho xa sinxulumanisa u-x no-y. Loo nto ithethe ukuba kulaa ndawo karange sizovele sibhale u-2. Masizobeni ke bahlobo bam, masizame ukwenza umfanekiso sijonge ukuba sizawukwazi na ukucacelwa yile nto. Masizobe. Ndizozoba eli qandana lam ndibhale u-R2 apha ngaphakathi ngoba sisuka ku-R2. Masizobe u-R njengomgcamanani. Phofu ngamzoba noba unjengantoni. Masithi eli qela u-R lingumgcamanani. Into emasiyenze ke, siyayazi ukuba isibalo sethu u-G sinxulumanisa naliphi na inani elisuka ku-R2 silise okanye masithi silitshintshele kwinani elingu-2 phaa ku-R. Masizobe imigca ezobonakalisa ukuba sithatha amachaphaza angafaniyo kodwa siwase phi kwinani elinye phaa ku-R elingu-2. Umzekelo, masithi sinendawo eno-3 nothabatha 5. Siyabona ukuba iya phaa ku-2. Kwakhona noba uthatha eyiphi na indawo apha ku-R2 izohlala isiya ku-2. Imigca nje yakho izawuhlala isiya phaa kwelaa nani linye. Ngoku ukuba senza omnye umzekelo, kwenzele sizawucacelwa yiyo yonke le nto bahlobo bam, masenze umzekelo oza kuthi asinike umdla. Ukuba sibhala u-H, sithi apha ku-H wethu sisuka ku-R2 siya ku-R3. Okokuqala, kufuneka siqwalasele ke apha ukuba sisuka ku-R2 siye ku-R3. Abalulekile la manani abhalwe phaa phezulu bahlobo bam, yaye kufuneka uwaqwalasele okanye mandithi kufuneka uwaqaphele xa usenza izibalo ezifana nezi. Masibhale ngolu hlobo. Apha ngasekhohlo sizoba no-H. Sakugqiba sivule izibiyeli zethu sifake u-x1 no-x2. Ngenxa yalaa 2 kufuneka sibe namanani amabini. Ngapha ngasekunene siza kuba namanani amathathu ngenxa yalaa 3 upha phezulu. Masithi ke siyaziqwebela nje wena bahlobo bam ezi ndawo siza kuthi sifike kuzo xa sinxulumanisa ukusuka ku-R2 ukuya ku-R3. Masithi siza kuba no-x1 odityaniswe no-x2 njengenani lokuqala. U-x2 uthabathe u-x1 iza kuba linani lesibini. U-x2 umphindaphinde ngo-x1 uza kusinika bani? Uza kusinika inani lesithathu. Qaphela ukuba isibalo sethu apha kukho amanani Ahamba ngezibini ngelasentshona siye sithi 2-dimensional, sisiya kumanani ahamba ngamathathu. Owona mbuzo unobunzima apha kukuba ngubani irenji yethu. Okokuqala sibonile ukuba idomain yethu ngu-R2, ilula nje loo nto singakwazi ukuthi siyibone kwasekuqaleni. Icodomain yethu yona ngu-R3, ilula naleyo. Kodwa wona mbuzo uza kuthi abhidekise abantu kukuba ngubani irenji yethu. Besendiyichazile ke ngasentla ukuba yintoni le nto ibizwa ngokuba yirenji. Masizobe ngolu hlobo, masiqale kwicodomain yethu engu-R3, siphinde sizobe u-R2. Siyayazi ukuba isibalo sethu sisuka ku-R2 siya ku-R3. Ukuba uyajonga apha ungabona ukuba esi sibalo sethu noko wena sinabo ubunzimane. Masenzeni umzekelo ozokucacisa ukuba ungathi usibeke njani esi sibalo ukuze kucace okanye ukuze sikwazi ukufumana irenji yethu echanekileyo. Masithi sithathe, masisebenzise olunye uphawu. Masithi ke ngoku ukuba u-h wethu, eyona nto sifuna ukuyenza, sifuna ukufumana ukuba ngubani awona manani achanekileyo esithi sinxulumanise ukusuka kuwo uya ukutsho ku-R3. Masithi ke siyakhetha phaa ku-R2 ukuba sino-2 no-3. Ukuba ke ngoku la manani mabini uthi uwanxulumanise okanye uwafake kwisibalo sakho, uza kuthi ufumane la manani alandelayo. Ukuba uthi u-x1 umdibanise no-x2, iza kuba ngu-2 odityaniswe no-3 asinike u-5. U-x2 uthabathe u-x1 uzosinika u-1. U-x2 umphindaphinde ngo-x1 uza kusinika u-6. Qaphela ukuba la manani mathathu sigqiba kuwabhala ayinxalenye yerenji yethu. Loo nto ithethe ukuba ayinxalenye yale ndawo sithi sitshintshele kuyo xa sithe sanxulumanisa kwisibalo sethu. Masibhaleni ke phaa kumzobo wethu. Indawo yethu enamanani amabini, u-2 no-3, iza kuthi inxulumaniswe nendawo enamanani amathathu, u-5 no-1 no-6. Qwalasela ukuba la manani siwabhalileyo kakhona ayinxalenye yantoni, yerenji, le nto besifuna ukuyifumana. Kodwa ke masijonge ukuba xa mhlawumbi sinenye indawo, sijonge ukuba ingaba sinenye indawo elapha ku-R3, masijonge ukuba iza kuba yinxalenye yerenji yethu na. Masiyibhale ngomnye umbala kwenzele iza kucaca. Masithi sinendawo eno-5 no-1 no-0. Ingaba le ndawo iyinxalenye yerenji yethu na? Siyayibona nje ukuba okwenene iyinxalenye yecodomain. Kodwa masijonge ukuba ingaba ikwayiyo na nenxalenye yerenji na. Masijonge umzekelo. Siyayazi ukuba u-5 kufuneka abe simfumane xa sidibanise u-x1 no-x2. U-1 yena funeka simfumane xa sithe u-x2 sithabathe u-x1. Sijongile nje sizokubona ukuba ngu-2 no-3 la manani. Kodwa u-2 no-3 awukwazi ubaphinda-phinda ufumane u-0. Le nto ithetha ukuba le ndawo ayiyonxalenye yerenji yethu. Loo nto ithetha ukuba ayiyonxalenye yamanani achanekileyo esithi sitshintshele kuwo xa sisuka phaa ku-R2. Siyayiva abahlobo bam le nto ndifuna ukuyicacisa apha. Ngoku ndifuna ukuthi ndinazise kwenye nje into encinci ekwathetha ngezi zibalo zethu. Ukuba ujonga kwezi zibalo zethu zingasentla, ezi zibalo zisuka ku-R2 ziye ku-R. Uyabona ukuba icodomain yakhona ibingu-R. Masiphinde sijonge leya siyiqhelileyo sithanda ukuyibona kwezi zibalo. Siyabona ukuba nayo iphinda itshintshele ku-R. Zizonke ezi zibalo zithi zitshintshe ziye ku-R zibizwa ngokuba scalar valued or real valued functions. Yindlela ezibizwa ngayo ngokwasentshona. Ukuba niyafuna ukucaciselwa ngale nto, kufana nokuba kuthiwa kukho amanani, nawo kwangamanani okwenene othi uphindaphinde ngawo elaa nani ukuze ufumane utshintsho lwakho. Loo nto ithetha ukuba kukho nje inani elithile othi uphindaphinde ngalo, ngoba isikeyile siyayazi ukuba linani elithile esithi siphindaphinde ngalo. Ngoku masijonge ukuba unezinye izibalo ezithi zitshintshele kwindawo enamanani angaphezulu kwenani elinye. Umzekelo, zitshintshelwe kwindawo enamanani amathathu. Umzekelo, masijonge u-H lo. U-H wethu ebesithi u-R2 utshintshelwa ku-R3. Okanye masithi ukuba uno-N omele la manani apha phezulu, u-N wakho ungaphezulu kuka-1, siza mhlawumbi ngu-1 okanye ngu-2 okanye ngu-3, nokuba ngubani na. Sithi loo function siyibize ngokokuba yi-vector valued function, ngoba yona akukho nani lithile othi uphindaphinde ngalo, kodwa into eyenzekayo kukuba uya kwenye indawo enamanye amanani amakhulu. Ndiyathemba ukuba nicacelwe yaye nizawukwazi ukuthi nicacelwe xa siya siqhubekeka nezinye izibalo ezifana nezi. Enkosi.